ang serbisyong garantisado. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhanin tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Mga tugang, maray na hapon po sa Indogabos. Welcome po sa programa niya to. Digdi po sa DCGB. Ini po ang Kaya. Ngunyan pong aldaw na ini. Kumusta po kamo gabos? Ako po ang sa inyong magkakaibahan pong alas 3 ng paghahapon sa programang Kaya kan DCGB. Programa po na magkatawin informasyon para sa pagproteher kan sa tuyang kapalibutan, pagproteher kan sa tuyang propriedad, asin pagproteher kan sa tuyang buhay. Kaya ngunyan pong pagkahapon, ang bisita niya to, mga tugang, ang saro sa pinakamabuot mo na garosir mamulta, mas marigalo ko kayo sa kuya. Saro sa mabuot mo na very approachable ini. Maski sen mo mahiling ini, ulok sana siya. Ha? Siya po, mga tugang, ang Deputy Fire Marshal kang Legazpi City Fire Station. And of course, siya man ang Public Information Officer po kang Legazpi Fire. And saro po sang Registered Electrical Engineer. Yan. Ha? Ang tabi ang sa tuyang bisita ngunyan para mataunin giya, mga tugang sa tuya, ano ang mga nahiling na risk para po sa posibleng pagpapaputok niya to. Masintro po kita sa fire crackers, no? Uda anong impakan sa tuyang palibot sa tuyang properties. Bisita niya to ngunyan si Senior Fire Officer 4 Gary Santander. Sir, maray na hapon po. Welcome po sa DCGB. Maray na hapon man po sa gabos na nakaantabay po sa DCGB, sarong ligtas na daw po sa Toya Gabos. Yes, maringan iseta, garo builo ka ngunyan, no? Tengo niyang kiapod, deng fire ko ano?
Oh, yung pagpasalamat po tawara ngunyan kay Firecall. Takon, may dayman lugod tabi. In case na may mangyari, pwedeng bayaan mo ako digdi. Ay wag may alarma. Correct. Then priority pa man sa tuyang mga kababayan. Okay. Sa Legazpi City Fire Station, sir, ngunyan araw kayo ning masabat kita kan bagong taon, lalo na itong Christmas. Ano po ang usually ang mga mga pigigibon nindo para ma-informar ng publiko na maimbitaran ang posible tabing kasulo? Ayo po, sigurare po marinapon po. Ang Legazpi City Fire Station po, pun pa po kan paglog kang alos kan Disyembre, nagkapara ano po kami, nagkakandak na po kami kipig-apod tang bandilyo. So ito po bagang public address. Yeah. So ang fire truck mi po, aga hapon po yan, nagluluwas, igo po sindang pigkataong mga flyers, leaflets, po sa mga fire safety tips duman. Saka igo po kaming oplan paalala, iwas po putok. Ayan. Okay. Bagayon yan. Tadumang kita sir masentro sa kung paano maiwasan ang paputok. Ayan. Okay. Pero sa lalo po kan sa indong opisina, paano po ini na may kuwan po kamo, may power po to regulate kamo kan mga firecrackers tabi, Senior Fire Officer 4 Santander? Actually po, may darangani po ako digdi na memorandum circular. Sige daw, po mismo sa DILG. Sige daw. I-discuter ta daw yung circular na. Medyo ora na po pinupin. So importante sa napuna punto. Sige sir. Tangani na masabutan tata. Siyempre pag ang PNP baga may kampanya man kay ni, di ba? Ayo po, halos saro naman po halos pareho. Okay. Pares na po ini. Sige Sa daw, DILG tabi, po ini memorandum. Opo, sige daw tabi. So, ino po nakakagpo digdi supplemental guidelines for DILG memorandum circular number 2017-105 dated August 22, 2017. So title po nito, Regulation and Control of the Use of Firecrackers Yan. and Other Pyrotechnics Devices. So ito po clarifying section 2 of Executive number 28. Opo. So ito pong memorandum circular number 2017-168. So na po ito ng December 19, 2017 pag-implement na po. So may nakakagpo dito digdi na pigag ng background. So ito pong 1.1, due to the substantial number of firecracker related injuries and casualties recorded every year. So ito po, this department has issued DILG memorandum circular number 2017-105 in support of the provisions of Executive number 28 series of 2017, which provides for the regulation and control of the use of firecrackers and other pyrotechnic devices. Yes. So ito po may mga section pa po digay 1.2. So ito po section 2 of Executive number 28 states that pyrotechnic devices other than firecrackers may be used outside community fireworks display. So kaya ito po 1.3 pursuant to Republic Act number 7183 as reiterated in Section 3 of Executive Order number 28. So the Director General of the PNP will provide a specific list of prohibited firecrackers sa mga pigbabalay na ikoyan. And pyrotechnic devices for the guidelines of the public. Which will be disseminated to all concerned. All fireworks falling under such criteria may not be manufactured, sold, distributed, or used even as part of community firework display. I see. Okay. So, ito po, in this connection, the Philippine Fireworks Association has asked for clarification on Section 2 of Executive Order number 28 on the use of pyrotechnics or pailaw and the perception that EO number 28 bans the usage of all forms of fireworks. The said association has also requested for an intense campaign against Piccolo, which is banned in smuggled firecracker being sold in the country mostly by sari-sari store. So, in view of the above, this memorandum circular shall provide additional guidelines per section 2 and 3 of EO number 28. So, dito po sa pangdua, may purpose man po siya. So, sa purpose po, this issuance is for the purpose of providing additional guidance to all concerned, particularly on allowable and prohibited types of fireworks. So, ito po, may legal basis man and references, mga Republic Act po. Ito po, Republic Act number 7183, yun na so an act regulating the sale, manufacture and use of firecrackers and other pyrotechnic devices. Ito po, sa Executive number
28 providing for the regulation and control Opo. of the use of firecrackers and other pyrotechnic devices. And iyon na po ito. So, nakapormasin na. So, DILG Memorandum Circular Number 2017-105. Iyon na po ito. So, regulation and control of the use of firecrackers and other pyrotechnic devices. Yes. So, may digdi po sa scope and coverage. So, ito po, all provincial governors, city and municipal mayors, DILG regional directors, the regional governor of the Autonomous Region, Muslim Mindanao, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, and other concerned. So, ito na po. Kaya kasabay na po kami digdi. Iyo. Saro na lang siyang memorandum circular. Opo. So, dito sa policy guidelines, in addition to the provisions of the ILG, Memorandum Circular 2017-105, Opo. all concerned are hereby advised. Ito na. All allowable consumer pyrotechnics or pailaw may be used outside said designated community fireworks areas. Meaning outside places of residence. So, Okay. bawal talaga magpapatid sa loob kan mga residents talaga. Iyo man ang ganun, So, ito po, this is also to reiterate the campaign against illegal firecrackers. So, all firecrackers with gunpowder exceeding 2 grams or 1.3 teaspoons are strictly prohibited. Ayo. Yun ito. Pag so, may luminampas ka regulation kung digdi, pera ng sizes. sugabat tapos sugabat kang gunpowder, so amount niya. Pag Iyo po. luminampas ka duman, saro na sa mga pinagbabawal siya. Pwede ka nang dakupon ka na, no? Pwede ka nang pinalisaran. Yung nga po, minsan pa, nagkakandak man ki-inspection ng mga PNP sa mga reseller, sa mga retailer, sa rumang pa niya. So, yun po, 5.3, special attention should be given to the stoppage of the illegal sale in discharge of piccolo or scratch bangers in whatever name it goes by, which have been the cause of majority of fireworks-related injuries. Prohibited firecrackers include but not limited to the following. Inot na pinaluwas ko yan ng mga listahan kan mga pinagbabawal po. So, ito po, piccolo, super lulo, whistle bomb, goodbye earth, atomic big triangulo, tong Judas belt, tapos Wato C. Pero ngunyan baga, mas nagdakulo na nga inihalos. May update may na. dagdag na ibang pangaran. So, iba na pa mga tuna. Dahil pa man sa listahan. So, ito Tuna. mga good, tuna. May blue marlin Tapos na. may goodbye Philippines na nga may goodbye na police. Pero wala pa na dito sa listahan na Iyo. Pero ang pwede pong hilingon regardless kung ano ito, so timbang ano sir? Opo. So timbang. Pag luminampas ka talaga sa tamang timbang. Kada so, per piece yan ano? Opo. Timbang per piece. Okay. So at 2 grams or 1.3 teaspoons, saro na siya sa mga band or pinagbabawal na po. Okay. Sa hindi po sir, pwede ka mo magkumpiska kay mga firecrackers tabi? Pwede po, sabay na po digdi sa Kasabay ka mo sa na-mention po baga digdi sa Bureau of Fire, DILG. Bureau of Fire Protection. Under DILG po baga kami. Now, pag ansarong persona na dako po na subraduman sa timbang ang kada pigpabakal niya, may penalty po, ay karampatang penalty po yan tabi Sir Gary. Kunyan, di ko po mas kunyan O, pipa. pag man ako sa legal pa no. Iba man usapin po ito sa legal nila. O kung halimbawa ang inadako po, pangangahon mo, Padagitang kita kan human rights. Okay. Some point tigdi, ang regardless kung anong klaseng paputok yan, pag yan suminabog na salam pagkasabog, may posibleng may damage sa palibot. Pwede pong magkadiskuido ka sa nagpaputok or so dahil man meron sana baka madamay. Yes. Kaya baka magka-damage man kay property ng aran eh. Opo. Sendo sir sa experience po nindo, ano usually ang pinaka-common general impact can firecrackers tabi? Actually po, may mga recorded man po kana sa kabilugan sa Pilipinas na nakakakos man po siya kikasalo Yan, sa mga naglayog po baga sa mga mga quities mga sa mga pailaw. May mga record man po so may nakakakos impact sa property. Sa mga harong, ano kang pwedeng paglayo ng kagwites, pwedeng masulan sa imong harong. Lalo po kung nato po baga sa mga anahaw, man sana nipa ay nipa. Baka diyan lumanding, delikado po. Damage to properties. Ano pa tabi sir? Usually, number 1 niya sa buhay ng tao, ano? Ayo po, minsan nagkakakos po siya kay injuries, lalo na sa mga, dakol po baga napaputulan kay kamot. Nasa record nga ningon yang kang DOH gari na sa 100 plus na. Yeah, oo. Okay. Sa hiling kamo po sa Bureau of Fire, may kamo kigari nga nahiling na impactan sa environment tabi Sir Gary.
Actually po, igwaman, lalo na pag mas dakol po bagang portokan sa pag sa lubong. Sa lubong kan bangon ng 31. Minsan nga po baga sa Manila baga pag naggubarita mailing mo so pick up na nindang smog. So, Yeah, correct. Smoke tapos pag gari pinaghalo ginibong smog. Iyo po. Pag una mo gari mauran siya na badiklubong pero dahil man nag-uran. Palan Iyo. so mga residue to kan so portokan na nangyaring pagbanggi baga. Oo. So, kung sabihon, ano yan, may, saan maduman yan? Siyempre maduman sa kapalibutan ta ng mga asong yan. Lalo pag inuran na siguro, mabalik na sa baba. Tapos, health hazard masyata. So, pulbura po baga. Tapos, mga usok. Opo. Lalo na kung ano ka, may mga rhinitis. Yan. Tapos, asthmatic ka. Oo. Pwedeng magkusay mo kay problema sa health mo Oo. talaga. Kung sabihon po, ang impact ng mga firecrackers na halos generalmente sa tuyang kapalibutan tao, properties, and then so mismong environmental concerns ta. Tayan po baga, pag lalo na sa mga paputok, pag puminutok na yan, so papil baga kan, naging basura na yan. Iyo. So mga pailaw, so mga karton kan, so pyramid, pagtapos ka na sindihan, Iyo po. naging basura na siya. Kung dahil na-dispose ki maayos, pwedeng mamugtak na yun sa salog, kung pasayin-sayin na yan, kung dahil tulos na kolekta, kung dahil tulos na ali. So, dagdag na naman siya sa basura ta sa paligid. Takuton pagkaaga. Kung makot po tulos pagkaaga, mas maray. Iyo po. Ano tabi, sir, ang gusto nyo i-share na mga tips para maiwasan tabi ang danyo sa palibot? Ano pong mga gusto ninyong itaong educational information sa tuyang mga kababayan? Sige po. Sige daw, Mataw tabi, po ako kay mga regarding tips. muna sa mga tips sa Mga mga guidelines. guidelines sa Opo. paputok. Sige daw, sir. So, primero po, ang Bureau of Fire Protection niyan, kami po, pun pagkang, December 15 po, Opo. nakaano na po kami, code red. Oho. So, ang pick up, code red po, so gusto sabihin po kan, nasa red alert status na kami. Yeah. So, bawal na po ang leave. Opo. Ang mga personnel po, galos, naka-standby. Di pala pwede ka mag-leave, ano? Kasi gari mamata Cancel na pulis, po ang mga leave, bawal na. pero may off-duty yan. Ay, off duty po. May off-duty. Bawal lang mag-leave. Bawal talaga ang leave. So, sabi sir, pag naka-off-duty, pwede kang Pwede ka maglaba. apudan pag kay Pong ka talaga. Pwede kang apudan. Ano? Opo. On call. Yeah. Yeah. Okay. Pareho pa lang kita. Ano? Olo kami, dito lang mag-leave. Pero ang trabaho talaga, dahil pwedeng bayaan pag may nangyari. Ipo baga. Okay. So, ito po, sa para tips po sa regarding po sa mga paputok. Opo. Sige, sir. Primero po, hangga't maaari, huwag magpaputok. Talaga, Iyo. Kaya lang, po baga, kung hindi talaga mapugulan, tradisyon baga ko yan. Iyo po. Saka pampali baga daki malas. Kaya nga, so amigo ko, nagpapaputok sa loob ng harong. Ayun po. Tamay di malas na dumasara. Payo. Okay. Dahil control tap, gari Filipino tradition Filipino tradition na baga. sa iba. Naman na po baga. Yeah, okay. Gari bakumog mo pag ding Yes, putokan. pero as much as possible talaga. Mas mara din sa naman Pero kung magpaputok. Pero kung talagang di mapugulan, basta so di pinagbabawal. susog sa regulasyon. Nasa regulasyon talaga na. Opo. Tapos bata baga bisan mauran-uran, kung Iyo baga. baka magatol ang kamot, dahil magkatios, magsindiki Totoo. pailaw, salaw ka na rong, Nanggad. lalo na mga aki, Iyo po. baka dahil magkatios, magsindiki mga papotok o pailaw, salaw ka na rong, so dapat, bawal pa ito talaga, dahil Yes. pwede pagibuhong. So kung dahil po, magpaputok na sana sa open area o designated area. Ano ba bagang barangay? May designated area kung saan pwede magpaputok. Opo. Oo. Pero mas mainam kung magiling na sana kan sa mga fireworks display. Maray pa. Meron ka na sana. Meron ka na sana fireworks display. Di ka pa nagastusan. Di ka pa nagastusan. Yeah. Mano dong kung suporto kan Correct, man so correct. kung ano so gayon kan fireworks. So Okay. pero pwede man gumamit kay mga alternatibong Pamparibok. Oo. Turutot baga. O kaya so mga medyo luma ng mga kaldero, mga planggana. Pwede man ito badul-badulang gayon pag So mga man para sa mga aki na nagkadros kayo so dahil na pagpuruton sa mga dahil na puminutok. Iyo, delikado yan. Delikado Taba kapag una mo kan, dahil pang kalayo, may kalayo pa na sila raw. Kaya ba ko na diskido dyan, putukan. So ang remedyo kan, ang tips mo dyan, so dumugo na talaga yung tubig, basahin na ng tubig ang mga hindi pumutok, tapos ilibing na lang. Halimbawa, Dahil na pagtago. Pag initsa mo nga ade, Dahil na nagputok, dahil na ganito pagkaputa. dumugon mo na lagod. Dumugon diretso para mapalbag siya. Tapos dahil na pagtago. Itapok na diretso. I-dispose kita ma. Mas maganda, ilubong na lagod. Para dahil na makuha iba na Yes. iba Iba ka na saray ganyan yung mga giraray. insidente ka na pinurot nga pa no giraray.
May problema. Okay. Tapos so gabayan po ang mga aki sa pagpuputok. Although so ang kapot nila so pasado man baga Iyo po. kailang baka mapasinala baga. Iyo. Dapat Mas may kan, gari base sa standard, pag iyang puminutok sa kamot mo, sigurado, saksa ka ng kamot mo. May gagastusan na naman. Yes po. Tapos mas mainam kung may mga fire extinguisher kita sa sarong kuta. Oo, okay. Although minsan na-require baga pag nagkuha ka lang kay business permit Iyo. may tindahan Iyo. ka. Masigwa akong madali, sir. Gari, ayan naman ito na mention mo, sa mga, kaming fire extinguisher digdi, sa mga business establishment Ay pala, po. pag marinyo ka, pig-check yan, etc. Pero sa mga residential houses, advisable na may fire extinguisher. Advisable po, pero optional sinda na. Optional. Dahil masinda pipiriton magkaigwa. Pero mas maray kun igwa. kung sinda, nag-isip man nila sa safety, na gasino man ang kantidad kan kung iyon maligtas sa milyones mong arong. Iyo po. So, magkantidad namon sa arong mo. Iyo. Na para, gasino man ang halaga ka. Ano sir, may expiration ang fire extinguishers? Actually po, ang chemical na, di man talaga yung halos kay expiration. Oo. Kung baga sa tawag, nagluya mo pa nagugurang. Iyo. Kaya pag pigpargamit mo, minaluya. man. Oo. Gari, so efficiency niya, nagbababa man. Iyo. Gari, halimbawa ngaya, kung ang fire extinguisher mo digdi, gusto niya digdi sa inyo, kulay pula baga. Ano yan? Dry chemical yan. Dry. Gari, in powder form yan eh. Ano siya? Monoammonium phosphate. Opo. So, pag brand nyo yan, pag binabuga mo, gari mas puting-puti siya. I see. Pero so, pag naghahaloy, pag naghaloy nga mga trails na yellowish na siyang diit. I see. Pero so effectiveness niya, nababawasan man. Nagbababa. I see. Okay. O kaya, pag day yan na-maintain, dapat baga, pag taga-shake mo, at least mga once a week lamang. Pag taga-lugon mo, zero shake. Zero shake. Para pinmi siya in powder form. I see. Kapag day mo pigero, mali-aloy kan, sige nang bagsakan sa baba, makurkik na, so nagbilog-bilog na baga. I see. Baka day na siya makagi sa Dahil na magluwas so, masulat na sauce. Kung talagang, okay, di na sana maluwas. Kaya, kung ano sa rukan, sir? Yan sana, tawid. Kaya kung ideya ka na, haloy-haloy na kaya. Dakul bagay kandigan pero mga... 1,000 plus yan, dahil man gayon. Depende man po sa klase, pero... Depende sa klase, sa size. ang presyo guide kandigan sa mga... Para rin man sa nana. Opo. Okay, sige tabi, sir. Tapos ano po, alimbawa, ngaya... So, sabi ito po sa mga paalalam na so kung bago ganyan ibang yan yung ganyan pagsabi bago mag-selfie tawag muna sa BEP. Yung baga, sabi call first before going live. Minsan may sulo na. Ano ang pagkaisip mo sa fire station ko na yung pamang kami na apodan? Correct. Sige, selfie tapos nag-video, nag-live. May konsenso sulo. Iyo man na nakandipide ang responde mi sa apod kung mas madali kami makontak, maapodan, mas makaskas man kami so responde mi. Kunyan every second counts diyan. Iyo baga. Ta ang sulo kada 30 segundos sa normal condition na dudublin ang size niya. Ano kasapon so sabi ni Kapitan Karen makaskason da ka mo sa mo kaya ano po ano diyan sa ano yung Lapu-Lapu. Alos segundos ang minuto niya ano duman. Sabi ni Kapitan Karen ni Kapitan Karen Canon makaskaso niya sa Bureau Fair kaya nakantulos natapos agad na po na nagapantulos. Maringapot na nagapantulos dahil na naglipat sa ibang mga kataraning naroon. Takon nagkataon po padakula na itong padakula. Bataan medyo dahil man po baga na magkalog duman ang fire truck sa arong na itong sa tangkod na ito. Skinita po ito. Kaya mga pyros na lang talaga ang paduman. Tapos kaya kung duminakula pa ito, medyo mapapalabang kita duman, mag-irespagiti kan pyros dyan sa Eskinita. Kaya pasalamat kami, naagapan tulos tabi ito. Opo. Sa Sendo, sir, may mga insidente ka na imbis na report sa Sendo, may na Facebook? Pero may po ba nangyayari ng ganyan? Sige, sa Facebook, madang mo, bumbiro, pero di mo kinag-upon sa bumbiro. Di mo nag-report kung saan ng sulo, kung ano. Importante yun sa mo. Siguro, type of naman talaga, pag may nangyaring sulo, ano yun dapat maano yan? Dapat maapod ang tulos pinakang araning fire station kung may number sinda duman. Pero pag wala talaga sindang number sa pinakang araning fire station, pinaman 911. Yes. Itong 911, mapidback ito. Kung saan ang pinakaraning station, yung man apodan ka 911 na may sulo dyan sa area yan. Ako, sa harong, diba sa Ludovico, kinakasurat naman kan sa mga contacts. Contact tapos, number. So 911 baga, in case of emergency. Pati sa mga akupig, orient ko, any emergency,
itong number ito, pwedeng apudan pag abot sa kwa. Ay po, importante yun yan. Kaya baga minsan, bako lang sa bureau para sa nagabos ang number, may Opo. pinon baga so PNP. police, Yeah, correct. so hospital, mga arugayan po. Oo. Ngani, kung anong concern mo Opo. na classic incident, Mas kung madali. yun Mas ma-responde madali. sa imo. Yes, okay. Sige tabi sir. Ano pa po nibang mga tips ta? So ano po, sarap pa yun eh. So kung halimbawa po may sulo na talaga. Oo. So kung pwede po magkandak na sindang initial firefighting habang on the way pa sana Habang sa day mga pa, sa habang mga on the way sa mga firefighters. ma-responde na Oo. mga fireman. Tumabang na. Kung pwede sindang magkandak so mga baldi-balding unang bangya. Yes. Para gari ma-delay so paglakop kang Opo. pagdakula kang kalayo, Oo. paglakop kang kalayo. Oo. Medyo ma-delay dahil sa initial firefighting na Yeah. sursibyanan ni Iyo. tubig. Oo. Although on the way kan so fire truck Yeah. nasa Oo. responde. Ngani din na tools magdakula. Opo. Ano sir ang pwedeng inoto na nagkakalayo o magtuwang mag-stop kang kalayo sa mga ano ba baga proper tang ial sa tulos paluwas? Yung ngani po. Oo. Pero dito mabasal sila Iyo, kan eh. iyo. Instinct Instinct baga yan instinct eh. so Kanya-kanyang plano ko decision naratin. Correct, Pero correct. primero po isipon ta na so kaligtasan ta. Ayo. Kung Subuhay, kaya ano? kung kayo tapaman kaya gibon so dapat ang gibon na selling mo sa assessment mo. Opo. Kaya ko pa inaibusan kay burbalding unang tubig tamay Oo. tubig pa man ako digdi. Ay may parasin gisir pa lang ako digdi bugan ko na. Opo. Pag di kinaya kan tubig di kinaya kan parasin gisir di iskapo ka na. Yes. Pero once na nakaluwas ka po sa sarong na sulong building arong di ka natabi narduban mo may kwarta po Na bumalik pa. loob, ano. Oo. Dakol po na diskido ka na Iyo. bibalikan niya na dahil na nakaluwas. Oo. So, ngayon naisipan mo do, ngayon, may mga importanteng papilis pa lang niya ako duman. So, Iyo mga birth baga. certificate, land title, Yeah. marriage contract, Naiko. diploma ngayon. Oo. Kaya ang pig-advise mo dyan kan Bureau of Fire, ikag ni doon sa sarong laugan ngayon at chikis ngayon. Oo. Sarong birit-bitan. Sarong birit-bitan yan. Oo. Tapos, bago, kung saan man nito sinaray, kaganido kibilog na dakula na kulay pula. Priority. May sinyal. Tapos pag Priority ng sahod. priority. Okay. Pag Oo. nailingin kan mga personnel na naglaog dyan, nag-responde, nag-firefighting, nailingin na malitang yan na may code red, so Oo. bilog na pula. Aramin na yan, very important yan ng mga documents. Aram mo, sabi ko, Sindanan aram, makon iyan kan. na- Iyan na pigistorya mong iyan. Danaware ako, igwa pa lang kamo ka yan. Igwa kami Igwa kan. ka akong kinahiling. Saan ako nakaduman na nasyon na, tangin niya ako tamay red dyan. For fire, kwan nga yan, rescue. Para din na ka magbalik duman. So pag nailing ito kan mga fireman, Oo. agbuto na ito. Aram din lang, importante I yun ito. Ito to na see. dito sa luwas. Oo. Di ka na mainisip So anything na gamit na importante yun na maray. Ikod read mo. Kung sa'yo nakabugtak Kagan mong kinakalaog tag, yan. oo, kagan mong Bugtak tag. ang kitag o anong klaseng maski ribbon sir, okay na yan. Maski sa mga sticker bagang pula. Sticker na pula. Oo. Pag nahiling nindo yan kan mga firemen. Sabot mi na yan. Importante ito. Very importante yan. Very important yan. Yun na yan. Sindanan makuha ka ito. Tapos ito to na lang Oo. sendo sa luwas. At least, din na ka mo Iyo. nagbalik. Ang pagbalik talaga makatakot. Makatakot na. Dahil mo na aram yung pagpabalik mo kan mo. Pagkalawag mo, baka so again mo, paluwas. Dahil ka na makagiduman. Kung magbaragsakan na sa mga debris na makalayo na. Okay. So dapat pala, actually sir, diba ako kang kiaram. Ako kaya ang mga importante ming papeles, nakabugtakan sa sarong Subak ko hiwa-walay. folder siya, sarong laogan na At least, subak ko masusuloon ang laogan. Oo, sarong laogan para so na makitagalan siya kung duman sa laog. Pinagibo ko ito na metal. Kung iyo pag nainit ito, problema ito. Basta Ito. sarong laogan siya na pag bit mo. So gari baga sa attorney mga Yan. Oo, arog ka. medyo Oo. mga hard pa man baga ito, Iyo. mga fire resistant pa man Oo. di ba kayan. Iya. Nakabugtak lang sa sarong lugar na pagdalagan mo, pwede mo itong agihan. Oo, tapos Oo. lalo na kung kagan mong code red, yun ito, Iyan pala, priority. kwan pala sa endo yan. Instinct na, aron lang kan Instinct sa bureau endo fire. yan. I see. Okay, very good. Okay. Paglag duman nailing ay nga uning may bag nga digdo may Oo. atachikis ngani may May red. tag ngayang pula. Oo. Importante yun nga Importante mga papilas ang log nga Ayun. kani. Okay. Dadaro na yun. Oo, Tag sarili, okay. may bitaw na dai ka na. Yan. Wala to sir, gabi daw takang color pula. So kuan so nito so bolt. Pagal sa kato. Okay. Ang kwarta makuha na yan, di ba? Ay po. Kumpara sa buhay ng tao. Sige tabi sir, ano pa? So kami po, may pick up po naman po kami pre-positioning kan mga Oo. fire trucks. So ngayon ba may mga paabot na event so mga firework display. Iyo. Garigo po ngayon sa Marathon Gate tapos so, kung sa ano. Oo. May standby kami fire truck doon. I see. Pero bako man so So kung may mga abangan fireworks, mi lang kung saan mo pa so kung may masulubang sa pagtaraning. kung may fireworks display, may coordination dapat sendo. Eh po,
Magkakaagad po sa mo ki permit. May permit yan. Di ba nga may igwa nga kita digdikif ano ito so mga Ay po, fireworks. Fireworks sigo po. May permit pala May na permit sendo? pa. Bako sana sa fire sa PNP gwa pa. I see. In case of emergency. Tapos mga license ang may mga license ayan na nag-operate. Oo. Itong para sindikaan. Para sindi minsan baga computer na lang ang nagsindikan. Iyo, Mga iyo, sa manual. So iyo. Oo. puro na Oo, digital. Oo. Pero may mga lisensya sila. may lisensya yan. Oo. Okay. Yung pagka mapasalang pag Tapos sindi mo. may permit man so ano to so sa organizer so brand kan so So gagamit ito na brand. I I see. Okay. Tapos ano man, pira kang so yun baga sa mga tindahan ngayon kan mga papatok. Siguro mga ngayon na 31, may fire truck ng naon mismo sa Tangod Ninda. Iyo. Okay, madali lang sir. Bago sa dagdag mo pang tip, sabi niya, good afternoon, Tabi Henry. Pakiapot po kay sir. Anak ko na. Ito. Pakiapot po kay sir kasi ang dami bagang mga bystanders yan pag may fireworks display. One time, may experience po ako na nagpaputok ki Quitis. So, binugtakan kang Quitis, natumba, nagsagid yun sa dalagan, napaduman sa kadakol na tao, nagkariribo kami ka ito. Maray tang tinamaan sa roosa na sa pantalon niya, dahil nagulpe. Ano po daw ang pwede pag-arog ka na klaseng fireworks? Ayun po nga ni. So Quitis pagkapod baga bagan so gari baga misfire na po. Oh, yan, misfire. Nag-misfire Oo. nga. So Oo. bako siya paduman sa talagang direksyon. Opo, oo. So yan po medyo risky po bagan sa mga audience. Iyo. Kaya lang, dito na pugulan ng audience kaya eh. Iyo, Talagang oo. nyaw na dyan para magmeron. Mag-enjoy pati. Pero kung sakali man po na may incident araw ka nga, nag-cause ito ka-injury, Opo. yan man po sa ambulance kami. Yeah. Oo. Pirmi ng kaiba dyan sa ambulance may. Iyo, oo. Tapos mga ibang ambulance, mga EQRT, Oo. naraw niyan po yan. Siguro, Pwede man pag siya, no? nagiling ki fireworks display, mag-desert, mag-short ano? Uy po. Mas magaling po siguro. Ano? Nagdodua ka. May Takot araw, nakapantalong ka, tuminama sa Quitis. At least, di ka malugado. Di ka magulpi. Oo, Pero di kung ka naka-shoot magulpi. ka, Diretso na sa legs mo. sa bagay dito, mabawalan ko ng klaseng attire. Dapat ang mga kababayan ta. Okay, sige Tabi sir, ano pa? So ito na po, so mga nagkakaigwan po bagang ka-epekto sa pagsabit ng kasubago, so Iya sa po. health tapos sa environment. Yeah. So talagang lalo na ngunyan, baka dakulo naman kanan maging basura ali lang sa paputok. Yes, totoo yan. So pero may ano pa po ako, mga kung may oras pa kita Sige, kuhin, okay, sir, no problem. May oras pa po kita. Sige lang. So ini po, bako na masyado ni regarding sa paputok, pero ini po additional fire safety tips mi pa. Ito po, unplug all electrical appliances in main breaker when on going vacation. Minsan baga mabarakas nga kita ta. Iyo. Alawig pa Iyo. man, di pa mabalik sa trabaho. Opo. Minsan babarianan arong. Iyo. Okay. So mas mainam po baka magkos po baga may mangyaring masuso arong habang day sa mga tagsadiri Opo. sa pamilya. Oo. So pasiguro po nindo ang nindo electrical system nindo. Opo. Kung dahil man gagamitan sa appliances di ay plug na. Iyo. O kaya kung dahil man kirip na so andar pa kaya baga pero nag-andar ta sa mga frozen. Oo. Pero kung dahil man sana ang laog sorip ngayon, dahil man importante yun sa laog na maski matunaw okay lang, Opo. sumin breaker I-off na na. misman i-off. Iyan, okay. At okay. least Okay. sigurado na kamo na Iyo. kampante na ang isip ni doon kung nasa biyahe kamo. Oo. Nading oo. tao sa arong nido na wala man kinagadalay na kuryente sa lugan arong. Opo. Ikaw ba sir, kang electrical engineer, ihapot ko ni sa imo ta, paminsan, naliligawan ba na ba nakasaksak an electric fan? Ayo po, Ang paaya na ano pa mga nakasak, paminsan charger. Di ba? Ano pong kuwang kaiyan? Ang rason ka na, naka-off man nga yung electric fan. Baka nga dahil man ang ang kiris. electric fan po, Opo. primero, Oo. na-obserbaran mo bagay. Minsan pag pigun mo, de tulos binataririk. Ano ba, kan pipidalan. Iyo, pigisirig. Sige manual. Sir, ano po yun sa may problema na siya, sa busing iyan. O kaya, okay. pag sinaksak mo, pigun mo nga, sa number 1, de tulos na ikot na, nag-uugong bagay. Iyo. Haloy ko na. Tapos alo bago mo na ikot. Oo. Yun na po, saro na sa mga... May difference yan. difference na siya. Okay. Kaya, dahil na ka masyado makatiwala kaya. Oo. Minsan, naka-number 3 pala niyan. Oo. Bigla na saan puminundo. Okay. Di, baka nagalaom ka mo, nai-off na, Oo. naman nag-iro. Then, Palan, naka-number 3 palan. Kung sabihin, habang maabot ang oras na accumulated na so init sa laog, Okay. mag-init na siya, dahil man nag-iikot, kaya makos ka init. Opo.
hanggang sa magbaga na so mga bakal lubang sa loob so mga armature niya Iyo. Iyo. mabaga na ito tutunaw na ka to so insulator so takop ng plastic ba kan electric fan Oh, yeah. yan. Yeah, oh. Once na nagtunaw na ang plastic, Plastic. kalayo na yan Okay. sulo na okay. kang gabos na dadaloyan niya Okay. melted na yan so nagtutunaw yan kalayo talaga yan Sumaaso yan, makalayo yan. kami kan mga ano kan video kan na pag-demo kan Grabe. na ano? minakalayo talaga. Grabe, ano? Oo. Kaya kung sen mo na kung sen natangod yan kung carpet, sulo na sa carpet. Kung naran na sa kortina, sulo niya na Iyo. yan. Sulo Oo. niya hanggang Oo. padakula ng padakula. Oo. Kaya dakol sa record may dakol ang ano Yan ang kausa. cause mga araw kan electric pan lang. Iyo. Iyan sa lima kung mahali ka mas maray na ding mga nagsaksak o ibaba mo sa main switch sa breaker ano. Ayo po. Nakakuan ito. Oh. Pero kung yaong ka man sa nasa harong, gari tama ba nagkukonsumo yan na nakasaksak mas kinaka-off? Sabi nga ni da ano ba ang TV? Oh, yan. So bagay inok mo Nag-ilaw siya. bagay na- May ilaw na pilot na ilang pulang Oo, ilaw, oo, pilot oo. standby lamp. Yan. Gari nagkukonsumo dan kay mga 20% pa o 25%. May Oo, kurente oo. tan boy ang kurente kan sa log eh. Naka-standby, Iyo. naka-idle man sana siya gari, naka-standby lang. Iyo po. Okay. Sabi kan texter tahen, pakihapot po kang aircon. Ang aircon baga pirmi nakasaksak. Iyo po yan. Dako naman po kaming incident na sa man po ang aircon sa naging Kausa. coast kan Oo. ano. So, sa mechanical baga, although mechanical yan, Iyo po. halos and Oo. system kayan. Oo. Siguro so may mga aircon ara man nila ko maobserbaran nila kung dahil nagko-function kimayos. Gari nagpa-under na, dahil matulos na ngayon nagilipot na o Iyo kaya nagkadal-kadal na. Oo. Tigo man yan kinag-rotating baga dyan na ano sa loogaan. Correct. Karandal na. Oo. Siguro kunyan mas advisable siguro kung although magastusan pero as least safe man kung napaayos nindo. Paayos salidahin na Taba yan. ka kung dahil na kaya talaga maayos di Opo. pasalida na sana para safe man Yes. po ang ano nindo ta baka yung man lang ano mag-cause ka sa lo damayon Yes. pa kan subong karongan. Iyo baga. Okay. Sige tabi sir. Ano pa? Go ahead tabi. So ano po kung ano po ba kung makadiscover po kasi lo so dahil kita tulos mataranta. Oo. So gusto sabihin i-alerto ta ang mga pag-iriba ta kung may pag-iriba kita i-alerto ta na Opo. nating may sulo. Okay kung nakailing ka mong fire alarm system so bell o tapos sa switch i-alarm mo nindo tabi so pinduton nindo sa alarm Opo. lalo na kung dakulang building yan at least gabos na niya man sa sarong lugar sa building na to kung Oo. sarong man naka-alerto na may sulo talaga. Yeah. Kaya madali ang pagkapot ng evacuation. Iyo po. Makadulag tulos sa mga nyara doon, maalerto tulos na may sulo na palan. Tani pagkaan kung dahil mo pinduton ng alarm, nagbuburklo na sa iba dahil mo pagkaisila lalo na kung mga naka-aircon bagyan. Medyo at least. Tapos mas madali man sa responding firefighter na nakaluwas na sa mga tao. Opo. Para dahil na masyadong hassle sa laog, dahil ng Yeah. mga i-rescue. Yeah. Pag kaya po baga kung may i-rescue na, priority ito. Iyo Bago po. mag-firefighting. So, Iyo po. pag nakalawas na tulos, mas madali ang firefighting kung may sulo na. Opo. Sige sir. Ano So, pa po? tapos tumawag po kayo sa 911 o sa Oo. pinakamalapit na fire station. Igo kaming mga contact number. Opo. So, kung ano po kamo, may dyan, ballpen, Oo. surat po nindo ini. Sige Digi po. lang po ina sa Ligaspi City, Iyo, Fire. okay. Kung arani po kamo digi sa Pigapod Ming Central Fire Station, di yan sa Barangay Dapdap. Opo. Kay Sa Sawangan Park. Sa may Sawangan. Oo. So ini po ang number may hotline Iyo. po ini. Ate Sara, suratan daw tabi number hotline kan Bureau of Fire. Surat mo tabi. Sige, anong number tabi? So digi po kami, engineer? digi po sa Central, so arani lang digi sa DCGB Opo. Iyo kaya naka-area kan digdi. Ini po 0919 0919 99 99 25 25 484. 484 Tapos ini sa Globe Me 0917 0917 185 185 9984. 9984. So ini po ang area po kani halos ining sentro dito sa Legazpi. Sige sa area gininindo. Ining mga pag-arani. Yun ay Oo. ng first run. Iyo po. Oo. Gares siya nakasakop kani tapi divide may man. Iyo May ba? mga substations. Ikaw kamo sa May mga Albay substation District, baga kami. diba? Ano? Ay, saan ikaw kamo? Halimbawa naman arani po kamo sa mga nagdango po. Halimbawa arani naman kamo sa substation 1. Diyan Oo. po yun sa Piñaranda Peña, adig di sa may kwan? Sa may pasiring sa Bunot. Yan, Proxy. yan po. Yan, okay. Kaya yan po mga pagpunin niya sa mga buonot na yan, Opo. Parimbay, Parawis, Papadang. So ang nakasakop na po kayan, yun ay sa Piñar ng substation 1. Opo. Oo. So ini po ang contact number
kung kaya nindo i-memorize, pero kung mas maganda po ipunbok nindo ini sa mga cellphone nindo ano. Yeah. Na No. para madali lang ang pag-upload. So ini na po ang number 0917 0917 112 112 4972. 4972. Yeah. Ay po. Kung kamo naman po naon duman sa Albay area ano. Iko po kami duman substation to. So halos aran ni sa may ampang lang ini kan katedral Katedral, iyo. No. May policeman baga duman, may Yes. sipak duman. Yes. So may fire truck po kami duman, naka standby permi. Opo. So sa mga aranin naman po sa Albay area, ngayon ba taga James Barrio kamo, Oo. kan ba ko yan ano. Yun na po nindon apo dan tulos nindon. Tamas aran nito pinakang-aran ni sa Indo. 0956 0956 49 49 59 59 538. 538. Albay area po ini. Albay area. Yeah. Kung Okay. duman na mo po kung nauna mo po kamo duman sa substation 3 sa Taysan. Yan. Oo. So mo itong mga paduman ng barangay baga sa Inotang kan Taysan ko Yes. yan. Yes po. Digi na po ko mag-upload sa may fire station pa ba kami duman, substation. Mm. May dua pa kaming fire truck nga na nyaon duman. Oo. So, digi na po ko mag-upload 0917 0917 173 173 27 Oo. 33. 30. Yan. Text and call po yan, engineer. Ay po. Oh, mas maray kun apod mas tangani mas madali mas madali. Depende mag-text po. Tama ka bako dito kwan, mas maray apod. mas Yeah. magayon po upload. Pag emergency. Oh, Pag although emergency. antes po nababasaman. Yes, Pero yes. kung sa irdali Mas mas madali magayon so ang upload. call. Oo. Okay. Ay po. Okay, ano pa tabi, sir? Okay na, kompleto Okay ka na na. Alright. Uni may mga text kay apo digding. Sige. Basahon ko sa imo ha. Ito, Henry. Nadangog ko po electrical engineer palan si Senior Fire Officer 4 Santander. Pirang taon po susog sa fire safety ang recheck? Pag-recheck kan mga electrical lines, recheck. So, gusto mo nyo, sa mga linya, di nagpa-install ka ngayon yan, pirang taon ang bago. Actually po, di pa man po kipig na Kung pirang talagang taon ang Oo. Depende man po sa pagka-construct. Iyo. O kung halimbawa po, ang arong so mga ordinary lang mga ang mga made of light materials masana ang arong So pag mga made of light materials baga, kadaklang kan expose diyan ang mga wirings. Iyo, nakaluwas. Masyado. Aro kaning building baga, nasa loob kan Nasa ang mga tago wire yan kan, na mga nakatago. mga poste. Ang magkairili mo sana switch. Sa athletes. Opo. Tapos so mga ilaw na Yeah. diretso. No. So gari ibang pagkakaiba. Yeah, Medyo kay kung sa building na embedded talaga nasa loob ang mga wiring system. No. Mas aloy po ito. Mas okay po ito. Protected baga duman ang linya sa laog. Iyo, may tubo nakalagay sa tubo pa eh. Oo. Pero kung sa mga ordinary arong sa nabaga, so basta sa giniri mong arong, Pinako sa unwire baga dyan. Garo, nagkasaralapid dyan. Yes. Garo ba magkailing do? Kung sensahin sa namin nadalagan ang wire. Tapos, baka nagkakangarat-ngat yan kan mga, sa mga kinuong nga, Opo. o kaya, expose siya sa uran init. Yan. Oo. Mina-brittle baga yan, yun ang mga wirings. Opo. Once na nag-brittle tabi yan, alam mo, unwire nindo, expose sa uran init. Mainit, mauran, mainit, mauran. Maabot ang panahon, yan na insulation, sa insulator niya, na-brittle na yan. I see. Kung sabihin, pag nag-brittle yan, so may mga crack-crack na bagay, Iyo, may corrosion. Oo. Once na linog yan kitubig pa nagparaura na, may crack na, Oo. may posibilidad na mag-short na sa duwang wire duman sa laog. I see. Kaya Oo. pag nag-short yan, automatic ma-air-spark bagay yan, Iyo. makaralayo. Pag dahil nabantayan, madalagan ka Makosakit. ng makosang kalayo na pwedeng lumakop dyan. Tapos abuto na, so ano man ang pwedeng sulo niya, masulo Iyo. niya, lalo na light material sa mga nyaon dyan. Iyo man ang ano. Pero So- mas maray kung pag yan mga sa installation pa sana, ayuso na sir. Alayos na natin. Kaya, kung siguro kung made of light materials ka mo, pag taga-reparo na nga, kada taon nga, ipachikta daw ngayon mga wirings na tabak nga, brittle naman ang gato. Kaya, di mang paano bagan minsan nasa ayos na, kung sensahin sa nakita mi na gibog, wala mo extension wire, Iyo po. kulang kita sa mga saksakan. Opo. So, yun po yan. Pag taga-reparo sa kung mareparo mo man kung kaipuan na palitan, Yeah. Ngaya, may nangarantod ng saksakan, Oo. may nangarantod ba gaya pag Ano may saksakan? may airtone? Iyan sa luho bagaso kan saksakan, may lim maitom gari may ariw. Igwa na yan, may ano na yan. Dapat kan palitan may yan. korosyon na yan. May korosyon na yan. May mga korosyon sa laog. Tapos,
iyan na nagkukuski areo so mga maitom dyan. Oo. Yun so minsan nagkasulo baga sa pagkapot ang arcing. Iyo. Diba minsan pag Electrical may arc. mga saksakan na pag saksak mo nag-spark, Yan, yun ay nag-spark. may mga problema yan. Ano? Saro yan ta kung pwede mong palitan na sa nagayod yan. Oo. Medyo mura man sa nabaga yan. Iyo baga. Oo. Tapos may mga brand man na medyo mahal pero medyo kampante man ang isip mo. Totoo, man mananggan, maray mananggan. Di So kalida- barato, di ang mga kalma. saksakan, kadali mag-loss, maghalo Kaya ka. minsan kung barato, baka daw minagi sa DTI baga ano. May problema pa yan. Alright, sir, good afternoon po, sabi niya. Good afternoon po, sir. Ang mga firecrackers po baga kaya, yun, honest, sir, magandang punto niya ha. Ang mga firecrackers po baga kaya, pag tuminaman sa kamot, regardless kung pira ang sukol ka, talagang sanggian kamot mo, ang kulit mo. Ang hapot ko lang po, regarding po dyan sa mga poisonous baga na mga na nagkikiri-kiti. Baka Natalo po tayo ang pigbabawal na poisonous nga ni, lalo na sa mga aki. Baka so Sir. ano yan, pigsabi niyo. So, Watusi. lucis, watusi, Oo. piccolo, Yan, oo. so, malagkit-kiti. Pero actually, ano wato si piccolo ba? Kasabay naman sa nagbabawal. Iyo. Bawal So, naman. lucis lang ang denomination. Iyo. Ito baga, medyo Yeah. kasabay ito. Iyo. Pero anything gayud na ang pulbura, talagang dahil pwedeng mahalo. Kung yan, Ano? hazardous permian sa to. Iyo. Lalo, mas nga Oo. malanghap mo baga, no? So, gari, malibong ka kung Iyo. nagulpi mo so singot. Oo. Iyo, okay. Sen, pakihapot po sa bisita mo na taga Bureau of Fire. Ito. Pakihapot po sa bisita mo na taga Bureau of Fire. Kasi po yung fire extinguishers namin 6 years na, ay pangyari sa Maabaka, 6 years na. Gari, kasi bago ba kasi, may sinabi ka, habang naghahaloy, medyo naguluyan naman ang ko. Paki ko ano tabi. Dayo gari kitang kapot na piracy ng gisir, ano? Pero, dakulong pong klase kan piracy ng gisir. So, old model po ka to, so cartridge type ka to. Oo. So, dakulaan ang liog niya. May gari baga dakulaan ang liog niya. Gari so, sa kunyan baga, container na, so dakulaan. Iyo. So may dakul American. Dakul American. Nganyan, napalitan ito kan so gauge pressure type. Yes. So, so may gauge na baga na mailing mo. Bibulnot sa naso. Gari may gari relo baga. Gari niya baga sa mailing mo sa parasing gisir. Yeah. Igo duman na araw na kulay yellow. Tapos duman sa laog, igo duman ki kulay green. Okay. Ngunyan, pag normal pa o okay pa ang parasing gisir, dapat itong arong yellow nakatutok duman sa green. Tapos okay. pag tapos duman naman sa right side niya, pag binasa mo, may kagduman overcharge. Iya po. Pag duman naman sa left side, pag binasa mo, recharge ang nakag-recharge. Kaya ilingon mo dumang sa araw kung sa'yo nakaturo. Kung nakaturo sa recharge, gusto sabihin, wala naman siyang pressure. Although niya ang paso, alam ba, niya ang paso piracy gisir, so content kan piracy gisir, ano? Dahil pa man siya nagamit, pero nag-escape na, wala na siyang pressure. Kaya so araw ng yelo, mabagsak na ito sa left side. I see. Ang mabasa duman, recharge. Kaya po nila So pa-refill. nahiling ito. Bako pigkukuanan sir? Pig ano pod ka? Refill. Refill? Pig Pig-refill yan. Buda refill pig, yan. ano pa sa wrong term kaan? Garo pig, pera kang refill. Calibrate, pig-calibrate yan. Dahil man. Ipo gayod sa ano na, so nag-refill na po kaya. Nag-refill, pipa ka rin na yan. Ano? May pressure baga na kung pirang pressure dapat na niya sa loob kang tangke. Kaya iyo po gayod, pig-calibrate mo nila. Okay. Arin po ang pwedeng brand na medyo midbid garantisadong convenience outlet. Salbata na matinda nga po. Honest sir, di ko na ito naman sa baranta. Baka wala kami kayong advertisement. Ay pamasa ko Sir Gary. Ayan tabi sir. Kung may comment ka kung ano nang pigutan niyo. Actually po, saro po lang gad sa pinagbabawal sa Bureau of Fire sa Opo. mga personnel na mag-recommend kay brand sa kung anong consign na tindahan. Ano Opo. po. So, pero mo po ang pigpaalala sa sa mo na bawal po yan. Pigbawal na po yan sa DILG. Iyo. Ang importante kayo na pag nagbakal ka kaya may PS mark. Tama sir? Ayo po. So Kaya, ICC mark standard, di kung ba? sumabakal po kamo kayan, yun na po yan sa mga PS mark. DTI kung pa niya, imported po, so kung may ICC. Tapos so uminagi po talaga sa DTI para Tama. para garantisado ang quality. Okay. Good afternoon, Sir Hen. Hapot ko po kay engineer kung ang wire na maitom pwede pang gamiton? Kagawan mo, latuson ta ka. Baka may wire na black sir ang ano ko ako daling blue, yellow.
Kadaklan Black. kan insulator na wire, kadaklan ito man eh. Black, oh. Baka sabi niya, so sa laog, Baka so sabi wire mo- na sa laog. Oh, so sa lao gayon na may mga baka kun matio So- na may mga ariyo na etc. Oh. Actually po, Oh. ang kadaklan kan laog kan wire na, so wire mismo, gari, medium copper man sa na, ano? Iyan na, Dating, so gari sa laog. gari bronze yan. Bronze Copper yun. yan. Copper wire yan. Copper Gari, yan. copper sa bronze baga. Okay. So Oh. pero kaluin kan panahon talaga kung aluyon ng wire yan, minaito man talaga yan sa laog. I see. Yan, ano kano cancer? Tay kabirang sarong Kung, electrical engineer. Bako na bilang fireman. Pero maraman mo kung pwede pagamiton kung may tester baga kita. Oh, yeah, Kung, no. alam ba, pare sa alam ba, sinaksak mo digdi, ginibo mo siyang extension wire, sinaksak mo digdi, kinagan mong ilaw sa dulo. Kung nag-ilaw pa duman, di okay pang connection niya, di Oh, pang putol, oh. pwede mo siya magamit talaga. Iyo. Oh. Taan wire man, pag may problema, minakirtik ito. Minaimlat putol na yan. Alright, ito sandali lang. Henry, good afternoon po. Good afternoon po. Ang linya ang refrigerator po baga pigbubugtakan mi ki AVR. So voltage regulator, Oh, yeah. automatic Pigbubugtakan mi voltage ki AVR regulator. ta narabasada naman so aliko kay ni basta ibang uro basta normal naman na sa aliko ya pigbutang mag AVR kung naka AVR po siya nakaka-protect daw po yan para dai maraot talaga ang ref tas sa kong ref naraot talaga kanon kan kuryente. Anong purpose kang AVR? Hindi ko kita comment ka. Bata may mga ano baga, produkto baga yan. Iyo man ang ganda eh. Makaano kita kan, so manufacturer ka. Usually, ako may AVR ako sa arong eh. Ay po, Ikaw siguro, ang mas AVR. pare po garo igwa ta. Oo, Nasa, oo. Base man sa inda kung may nida kagan na aram nidang Okay. may protection man talaga, nasa inda na po, magkagsinda ka. Yes. Decision po nino. Hen, gerday ko aram kung hindi po nasa topic nindo. May mga appliances baga po na may groundings. Importante po ito. Ay po. Mas nga ni dapat po So, yung washing machine ko, sir. Pag Domingo, nag-washing machine ako. Ipo. Igwa itong saro na So sa green, na, kulay green na sa date. Kulay green na. Di dukot ko naman sa kuhan sa ano yung nadukutan ko ito. Sa gilid kan kuhan sa kan washing machine sa daga. Sa simento. So may bakal nga, May may bakal ka bakal, doon oh, na yeah. nakabaon sa So, nakausli ko na kabilya. ayo. Oh. Ano? Anong purpose ka answer tabi So, malaga? pick up ba nga surge current kaya? Iyo. Oh. Duman minadalagan kaysa marot ang appliances o maano ka, kurkigi ka. Duman na ito. Duman minadalagan ng surge current. Oh. Kaya- So, may purpose talaga sa May kunata kinibo. pati nga ni dapat ang mga saksakan ta sa arong sino mga oro athlete baga. Igwa akong Yun naili. yung nga ni garo pigbawal na po so daing grounding na dahil na bawal na magbintang garo so mga hardware kan so pigo ba ka lang kang mga plug Oo. gari may ano na po kaya na gari bawal na magbintang kundi so grounding system Oo, dapat oo. ang babakalon mo ng outlet so gari tulo na bagaan Iyo. tulo ng loho Pati pa sa baga tulo na. Oo, tulo ng loho. Ang saro ka ito. sa grounding Grounding. Ah. Ang iba sir, piputol yan. ipo pero mas mainam po so may grounding system ang garay Iyo ta. Kaya nga nang ginibo niya, may purpose siya. tapos sa design nga ibaga pag ilo mo sa mga plano Oo, iyo. so plano kang electrical system Electrical, nila. iyo. Tanay Sa ibaba ba kan mailing mo pero may grounding system. Iyo. Ta. Igwa akong pinagibong plano. Pati nahiling ko sa electrical. Ang design, may mga Ipo, may grounding. may purpose man po talaga siya. Dapat talaga may grounding system. Nakakatabang. Ipo. Saan nakakatabang po siya? Kunya yan nga Anong so klase? mga protection? yun nga na sa mga current man sa mga surge current ba so mga ina-access diyan. Tapos so pwedeng makadamage sa imong mga electrical system. Opo, oo. Napapaduman sa ground. Gari absorb na. Iyo man ang Baga ganun. siya absorber ang dating. Iyo mananggad. Okay. Iba man ang apot kay ni manasarawayo na ini. So electrician mi tabi sir nang alas ko kakaputan niya suli niya kang kuryente. Ade ka mag-arog ka iyan tabi ta. Baka ma-expertise ito. Ipo, Ano sir? di mo problema, Ikaw basta- pirang sarong engineer. Ikaw kay arog mananggad kaya. Pwede mo kaptan basta bako ka complete circuit. Kaya daw iyo ta. Iyo narunduman ko mananggadaan. Iyan baga na suli niya kang aleko. Duwa baga yan na sa arog niya. Duwa baga yan, di ba? Basta bako ka grounded. I see. Okay. Buda ini bagang drop wire, may saro baga na silver ang color. So bear. Sarong black. Mm. Arin po yan ang live. So may black. plato so black. Okay. So pag kinaputan mo duwang rimate ka. Pag susudulo ka to nagkasabay mo yan. Lumati ka. Okay. The best pa rin yung mga paradangog ta. Alright, Hen. Nagpaputok ako kang last year. Sarawayo din ng hapot.
Dede pwede ring hapot mo. Sarawayon ka na. Sarawayon ka. Alright. Ito. Good afternoon po. Regarding po sa mga fireworks related injuries, ay bako man po doktor si Fire Officer Santander, electrical engineer po siya. Ay doon to ko, nagogon po David engineer. Ano pong epekto kaan sa lawas pag iyan po nakalaog sa lugad? Garo ma-invite naman Garo si kay doktor Dr. naman Angkay kanya. Dr. Angkay po anta kaya. Garo Dr. Angkay. Pero ang importante po, dahil ka magpaputok na malugadan ka. Ipo, Dapat susod sa standard. gari na kaano dayan, may tetanus baga dayan. Iyo baga. Oh. Kay baga daan na puputokan man, napay diksong ki anti-tetanus Iyo gayon. man ang so anti-tetanus, garo toxoid something. Toxoid dan. Arog ka iyan. Okay. Madali lang sir Tony, garo nagtanog sa akong cellphone. Malang hata. Lat ko nata. Iga pa rigod di kay hapotali sa paradangog ta. Okay, ito. Ito. Good afternoon, Tabi Padi. Padi yung good. Padi nga po. Good afternoon, Tabi Padi. Ang paggigibo kang mga community fireworks, Tabi, may permit palan iyan sa Bureau of Fire. Kung day po kuang permit, may penalidad po. Kunya siguro po, baka ipapundo po kan PNP. Iyo ano. Dapat talaga may permit. Kaya nga ano ba, encourage talaga magkuang permit. Pero nagkukuha man talaga permit ko yan pag may araw kaya. Dahil man pininday. Kumbaga community fireworks display or ngayon fireworks ka talaga. Kung naraman kan mga local government units. Mas magayon po may permit para yaon po sa mga standby na aram kan Bureau of Fire na kay po nila, di ba? Mapa-standby yan taki fire truck. Opo, okay. Sir, kung ang hali sa community fireworks, sabi niya, may duminalagan po sa harong iyong sa kansulo. May paninimbagan po ang nag-organize kan community fireworks. Matinang maghapot kayo ni Sir Gary. Kaya ano na yan? Mga pang-abogado niya. May abogado ba ka mo ko yan si attorney. Siguro pag naghabol ki damage may na-damage senda tapos may ninda pabayadan. So pwede man guide sinda ninda gibuan ninda ki proper na ngaya kundi ko kung makason o baka so mariglo na sana ngaya kung may balik lang so na damage senda na itong oron. Tama sir, kung halimbawa so na damage na property, may diretso siyang magreklamo, di ba? Po. Kung siyang diretso, kung nasasayang kung magreklamo siya against duman sa duman man ang gadhali, so naglanding sa iya na kalayo hali sa pwede niya fireworks. ito pagkaan so gari kasuhan niya gad pwede man Iyo na para mabunaran so na damage sa iya. Kung yan, discretion niya na yan kung anong gibuo. Alright. Ay ba man ini man na ang kwitis po baga, kung maglanding sa dagatan, dahil dawan makaungkan sira, di mi po aramin ni engineer. Ano to masimbag kayo? Ano giling mo? Garo bad ang mga nagadang pwede magkasimbag. Di ko po aram kung ang kwitis baga bala yan sa di ba? Bamboo, stick, di ba? Tapos sa puro may tapos pag putok ka to, nawawala so stick na nawala sa stick. nawagas na so baka bala na kadang sira bala dan sira. Last text na lang. Good afternoon, Tabi. Ito sabi niya, good afternoon po. Ay nasimbag na po ini kasabago so tungkol sa mga mga poisonous na watusi. Nasimbag na po. Bawal iyan sir, bawal. So, namin sunduman sa primero po sa ng memorandum circular, bawal na. Bawal talaga yan. Iyan po pwedeng magadan ang sarong persona. Okay? O sige Tabi sir, baka ikaw kapatid gustong i-harass Tabi alin sa Bureau of Fire. So, biyon talaga, ikaw pang ditigding Sige, fire safety okay tips lang, para makasurvive kita ngayon na biluhon tayan kani na para importante matapos taning taon na dala yes, at least day kitang mangyaring nangalasa ko sa mga paradangog ta kung anong pigahapot. So ano ba idagdag ta na sa tabi na sa fire safety tips kan Bureau of Fire. So ito do not leave cooking activity unattended. So minsan baga naruluto-luto kita pangkason minsan habang nagluto kita may minapod sa cellphone nawiwili ka istoryan pagbalik ta makalayo na sa kusina. Ako nga di istoryanta ka. Nagsap na ako kibatag so sa babaga. Yo kaya. Nagsap na akong nganya balik yung nganya ko ang kanong ko na. Balunong ko ni sa aga. Nagsap na akong hapon. Kakailing ko ndro Netflix na iyan talaga.
Karon kanya ko, hindi ka akong napaparong. Mantudo na. Natutong na sa bata. So kaldero sa kuan sa sapnaan. Delikado na ito. Kuan man ang gado. Mab- Ang mga arogan na isip, na konsensya ako, ta delikado ito pala. Yeah. Masuna Okay. pati. Oh. Oo. Ya, ba't marulo to bago yan kan mga pang ano, medianoche o noche bina, medianoche. Midjanotse. Para sa New Year. Then pagbayaan ng kusina. Iyo. Kung nagluluto, at hindi Oo. lang po pigluluto. Dakol naman kaming insidenteng dahil lang diyan sa araw kaya Oo, nagluluto oo. na pabayaan. Iyo. Meaning, kung nagluto ka talaga, magluto talaga. Oh, bantayan mo na pag Dahil na ibang activities. Magluto. Iwasan mo na sa iba. Dahil ibang gigibo. Oh, Iyo, ako nangyari yan sa kuya talaga. Oo. So, mas maray na pagluto. Luto lang ang riparohon. Ay. Okay. Sige. Mm. Na ano ba nga ganyan naman paporpalsok ang kuryente ano. Opo. Kung magamit po taki kandila, so ikagta sa pisip na lugar. Oho. Mm. O kaya pag dahil napigamit palso ko na talaga. Okay. Ta, May mga insidente ba ka na nangyari sa loob bagay sa toya na kandila mga Iyo. dahilan. Iyo. So Oo. tula-tula nga ka to. Iyo po. Oo. Mm. Tapos ini po always check LPG o Flix. So mga LPG ta. Oo. Ang LPG talaga ko yan, ano siya, tasteless, colorless, odorless. Iyo. Kinagan lang yung chemical na pag naparmo ay LPG nga nag-leak. So, ang chemical Mura man na talaga siyang parong. Oh, ang product ng Sinabayan LPG, lang. tasteless, colorless, odorless. Oo. Ganyan, delikado baga na Di mo odorless, napaparong. na nagsangaw na pala odorless. I see. Kaya kinagan sa chemical. So ano, ethyl mercaptan. I see. Para ma-identify ito Na na LPG to. oh. I see. Pag naparong mo itong chemical na to, gusto sabihin, nag-leak sa Ay, LPG mo. LPG nga yan eh. Hinaluan lang ka itong chemical Kung na dahil to. parong mananggad, Delikado doon. yung mananggad ano? Paano na nagsusubmit ka LPG dyan. so arong mo, Okay. confine ka, pag sindi mo talaga, explode ka. Iyo ano? Oo. Kaya kinagang kay parong para ay ngayon may Ma-identify. LPG leak. Oh, di ngayon magsindi. Maray man talaga Pag- pag may parong, madali sir maaraman. Kaya pag nasa arong ka ngaya, sarado sa arong ni doon, Oo. pag lago ni doon, nakaparong ka mo kay suspected LPG, ano Oo. mo kung parong? Araw mong parong eh. Di ka mag-on ki ilaw. Marcos bagay ito kay spark. Ining araw kayo ni? Ining mga bumbilya, switch, fluorescent? Di ka mag-switch? kung nakailaw man siya, di mo pagpalsakon. Okay. Ang pinakang ano mo, the best mong gibohon, Oo. i-open mo lugod sa mga bintana mo na, pasangawon mo. Pasangawon. Pinto, Oo. pasang mo, palagod mo na sa fresh air. Oo. Tapos, iluwas mo sa LPG tank. Oo. Di po pwede nga isara? Isara mo na ito. Isara mo Tapos, na. Iluwas. Alion mo na sa connection, iluwas mo na. Iyo man ang Tayotan ganun. mo. Siguro mo sir, maski harayo ang distansya kang ilaw sa ng switch niya sa Kung LPG. inabot kan so fumes, kung accumulated niya sa fumes, Yung man ang ma-explode yan. Yung man ang ganda no. Tapos Oh, siyempre yeah. may pag nag-on ka baga, may spark yan. Nice part yan. Yung man ang Source of ganun, no? ignition baga na switch. Ay siya, okay. Mag-importante po yun na punto mga tugang na pag nakaparong ka kay LPG na sangaw, kung nakaon ang ilo, di paghiroon, di pag Di mo na pagpalsakon. Kung naka-off man siya, Di ka magpailaw. di ka magpailaw. Tayo, pag nag-switch ka man agad, may spark Yan na to. yan. May sa loob ka to, may spark baga yan. Baka mag-cause ito. Yun na ito, ma-trigger kang Explosion. Oo. I see. Okay. Ang LPG, masigwi ako sir, okay lang na makalampas sa oras ko. Importante ang oron tang duha. Ang LPG, nag-explode talaga siya namin nasabog na waragas o anong sistema kang Ang pagsabog LPG, niya? nasabog. Kung siya na mismo ang pigkakalayuhan, so tangke niya na mismo. I So, see. hanggat kaya i-hold kang tangke, so pressure sa pressure. laog, kaya niya. Pero pag dahil na sobra na talaga so pressure sa laog, saka na siya minasabog. Pag siya na mismo magkakalayuhan, may Pag siya na nasabog mismo siya. ang subject sa init, so Okay. nakalayuhan. Pero kung halimbawa ang iargot sa palibo, nagkaigwang LPG, nag-leak, may mag-spark somewhere nga sa kuryente. Hindi man ito. Di siya. Pero makaw sa kisulo siya. Kung I nagbubuga sa see. kikalayo. Okay. Sige po sir. Go ahead po. Pero okay lang. Okay lang, may problema. Okay. Alat ko na sir, madali lang. Taon ni may text lugod Sir, tama ining text sa tuyang gamparan tabay, mapiktuhan po ba ng kuryente ang LPG? Leak? Yun ang survey mention mo. Ayun pa sana sa pigistoryanta. Iyo pa sana. Di, importante po ining punto. Takita baga, pag ano yan, pag uli mo kayo, badiklom. Namarong. Namarong na. Sarado sa arong mo. Sa doon sa arong mo. Ay, di kang imang ilaw, di pi. Pag Ang suminindi ka tendency dyan. mo, ma-switch ka. Pag nag-switch ka, medyo delikado na. Bullseye yan, Yun na yan. Delikado yan. Oo. Delikado yan. Mas maray na may mag-flashlight kung igwa kang flashlight or ang cellphone baga, pwede na sir na i-switch on. Pero sabi na, delikado pa na cellphone. Lalo kung may mag-upload. Pag nag-inspection na kami sa may mga LPG yan dyan, pico pa wala ang cellphone o kaya pipa-off mo na cellphone bago mag-log naman sa area kan mga LPG. Ang araw mo sa gasolinahan baga, Ah. pag magas ka baga, Oo.
Ang cellphone, di ka pwede magsimbag o mag-text. Gabos nga ni. So, pag pag nag-open ka ng tangke ba nagubulo sa gasolina, may fumes ba yan? Iyo, oo. Pero sabi da, may mga insidente na da kaya na nasulan. I see. So kamo, pag nag-inspection ka mo kay mga LPG warehouses, ang cellphone na ininudara? Bisa pipawalat na sa guardhouse. Okay, kung madara mo, pero ipipaw para ding mag-upload. Iyo, no? Pero may scientific one kaya basis. Oh, baka Siguro po, igwa na po kayo. Kaya nga ni Gary, naging ano na, naging house rules na siya. I see. Sa lugar na to. Okay. Sige, sir. Okay, go ahead po. So, buso-buson talaga ni. Ito po, keep matches lighters out of children's reach. Oo. So, ang mga kita po, baga, mga curious baga yan. Iyo po. Makakapot ang kay pospormasin, di kung makakapot kay lighter, sige siya ng kurkalayo yan. Kailan kung baka may masindihan baga. Yeah. Okay. Saro pa yan. Okay. Tapos, so, so kasabago, so do not overload outlets. Opo. Oo. So, kung magamit ka ng extension wire, so, tanaman na overloading, Yeah. Tapos kung may problema na po kita sa residence regarding sa electrical system. Opo. So, na po kamo, magpa-assist na lang kamo sa mga electrician. Yeah. Oo. Barangay electrician mga Opo. Okay, kung may kabisado kamo mga electrical practitioner, mga electrical engineer man o kaya mga electrician, assist na lang po kamo. I see. Na maayos nindo, electrical system. Tapos ini pa po keep flammables in safe storage area. Okay. Minsan baga kita yung mga saray pang gas sa Logan Arong. May motor ngayon, may gasolina pa sa Logan Arong. Opo. So may ibitaran ta po yan. Kung dahil pwede po, ikagta sa pinakansip na lugar. Kung may storage erecta, dumana sana. Dahil na po, pagparakag konsensahin. Opo. Okay. Tapos, so mga bagay-bagay tabaga sa lagkoyahin na, dahil tanawin masyado pigagamit. Pero niya akong papirmi na ka-standby, na saray-saray ta. Dagdag pa bagaan panggatong kung sakali may sulo. Yes. So, dapat, bawasan ta na, aliw ta na dyan sa arong ta. Kung may insidente ka sulo, yung pa nakapadakula kang kalayo. Yeah, okay. Baga, nadakol ang fuel niya, gatong. So, ini pa po, sarap piging cards mo po, ang gabos, na kung may pagkakataon po, may mga proper seminar baga kami. Opo. Kunya on masana po kamo, tapos may bakantan oras nindo. May dyan sa indo sa lugar nindo, fire safety seminar. Opo. So, piging cards mina po na mag-attend. Yeah. Tadakulo po kamong maukodan regarding fire safety. Tapos, minsan po sa mga arong, lalo na may mga aki, dakul bagan aki, yung sa lugar arong, mga anarong 2-story, 3-story. Pig-recommend po na magkanda ka mo ki drill sa loob mismo kan arong pamilya. Oh, gari fire drill sa pamilya. Ani ba kaan nga fire drill sa pamilya? Ngala 3 story nga arong nga ko. Okay. Imagine mo 3 story ang arong. May mga kwarto pa sa taas Ani ba kaan pipiringan nindaan mga aki ninda na nga piringan mi kamo kung kaya nido makaluwas digi sa arong ta na may piring kamo. Oo. Gusto sabihin dapat kabisado nila sa arong so, agihan. Pag sulo bag nga banggi nga na burn out. Primero ma-burn out. Tamay sulo. Mausok-usok na. Yes. Bago pang ibulanon talagang dang ilaw. Pero dahil nag-drill sinda diyan sa arong, kabisado ninda sa arong kung pasikot-sikot, magkaluwas sinda naman sa pertahan sa luwas. Oo. Importante ang gari family fire drill fire or anong disaster. Earthquake drill. Ay baga kayan. I see. At least aware so niya sa pamilya na lalo sa mga aki ay kaya ko yung maglos mas kimadik lumon pang ngayon pero nagtas mi ngayon kabisado ko sila kumaagi makapkap ko sa ngayon aram ko na ngayon sige sir may text sige tungkol dyan ano pa po igwa ka po gustong idagdag pa okay na sige pa po tapos okay na kompleto ka na po alright na one sabi kan texter ta hen hapot mo tabi sa taga Bureau of Fire na guest mo ngunyan totoo ba na pag ang aso maasuhon magdapa ka lang magkamang ka lang sa floor o saan man na bagay, medyo safe ka dyan hanggang sa makaluwas, sir? Totoo po yan, Kuya. Alam mo, digi sa Arukaning building. Maski maso na digi sa Arukaning building, iwa ka pang 1 foot na fresh air. Okay, diyan ang sa floor. Sa salog. Sa salog, okay. Kaya, kung mapaluwas ka sa building, gari dapat nakagapang ka na, naangos mo, so fresh air pa. Tang uso ka, tukal pa ang mga 1 foot. I see. So pag tuminindog ka talaga,
mahalalangkap mo na, so smoke na talaga. I see. An smoke baga, deadly. Ang iyo. mga nagagadan dyan sa lugar na nasulo, Opo. bago pa man ang kalayuan talaga, gadana Oh. sa inhalation pa Gadana sana. siyang dati. Nasuffocate na yan, gadana yan. I see. Bago pa man obotong kan talagang kalayo. Iyo. Oo. Kaya, totoo po yan ko yan, may pili ka maggapang. Kaya nga ni minsan, sa lanob, minsan ang mga dahil man bako mga aware dahil pagkaay aram nato daw nga may araw digdi nga sa may ibaba kan tuhod ko. Iyo. Oo. Sa building nga may Yeah, araw nga correct. luminous na araw nga Na nahiling mo mas nailing baliklong. mo bang nga ano ba sa ibaba nga kan tuhod ko Iyo. tayan purpose man pag nagapang ka susunodon mo sa araw Pagbalot mo gusto magluwas, Oh, paluwas pasain. ka. Oo. susunodon mo itong araw duman na nakapintura diyan sa Lubat sa lanob. lanob na Oh. so takon sa taas minsan dahil mo na ito mailit tamaso na Mm. pag nagagapang ka may araw ka pang pigusundan. Iyo. So bako advisable talaga na pag may emergency maaso na, dek magdalagang ka pababa. Kung grabe ng Ito, aso, kung gabi na aso, magapang Dali mo gapang na nahiling, Oo, dapat gapang ka na talaga. gapang ka pa. Kung kaya mo pa man nasa sa iba Oo. pa. Gari assessment mo man sa sadiri mo Yeah, kung kaya correct. mo patagalon. correct. Oh, kung dahil na kaya, talagang grabe ng sitwasyon. Gumapang ka na lang. Mas marayan magkamang. Alright. Sige. Oh, madali lang sir. Taba kay gwapa. Gary habang naghaloy, nagdako na naghapot. Okay na, wala na. Wala na. Yan, okay. Sige tabi sir, salamat na maray sa oras mo sa DCGB. Ano po ang satuyang parting board sa mga listeners ta? Sa mga nagadango po ngunyan sa mga nakantabay po paki-disseminate nyo na lang po sa mga di nakadangog na sana po maging dublong tapo ang pag-ingat lalo na paabot na po ang bagong taon. So nakulong po kitang activities, busy po kita pero dito po paglingawan ang fire safety. Yeah, importante. Masurvive ta po ining taon na day kitang fire incident sa lugar ta o sa arong ta. Opo. Para pagtapos kaning taon, buupan arong ta tapos buong pamilya. Sige sir, salamato na maray Senior Fire Officer 4 Gary Santander sa po na Registered Electrical Engineer. Engineer siya by profession kaya ayaw na sa Bureau of Fire Protection. Deputy Fire Marshal po kang Legazpi City and then Public Information Officer po kang Legazpi City Fire Station. Salamat sir. Happy New Year po. Merry Christmas. Belated Merry Christmas and advance Happy New Year na po. Iyan, sa sana sa pagsabato sa 31 na bang hindi kita magturuparan dyan sa kunsain na nato. sana din po kitang responde. Anong time ito na? Yung nga nasa Legazpi itong ban time na nasulo. So sa udahan, buda may sulo kitang pigrespondahan na matanga. Kwan ito eh. Ay gari haloy-haloy na ito. Halina po. Gari ba ko pa kumubiro ka ito? Pinagkismila ka ba ito? Gari ba ka marauto na pag ano ini, pag New Year, nagasarabat kita kang bagong taon, papaburokon kita sa luwas. Ipo nga ni. Para mag-urog ba kita? Oo, magresponde ka kalayo. Sana po, dahil mangyari. Yes. Mag-iringat po, gabos. Yes. Opo. Okay, thank you. Mga tugang ini pang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Salamat. Maray na hapon. Sa inyong nadango ang programa Kaya. Abangan giraray sa masunod na Sabado sa parehong oras digdi sa DZGB. Ano? Kaya ta?